Naligeeqigamik massakkuminngaanniit uniornaveersaarneq pingaaruteqartorujussuuvoq. Aammi. Siullermeernerani iluatsippaa aamma akuerineqartumik. Taamaasilluni Heidi Jørgensenikkut Najannguaq Grønvoldip naligeeqqissaarlutik inissisimapput. Kisianni suli Hanne Mathiassen aamma peqataavoq. Suu. Maanna tassa 1 meter 50 killiffigivaat. Periaqqaalerporlu Uummannami. Oqaatsigut naassanerpagut. Najannguaq Grønvold. Najannguaq Grønvold piareernissaanut. Tassa. Aamma inorsaatiginngeqaa. Suu. Tulliulluni Hanne Mathiassen Ikerasanniit. 1 meter 45 aappassaaneernermi. Eqqornikuuaa taava maannakkut tassa 1 meter 50. Tallini siaarsinnarlugu nissuni siaarluaruniuk angissutsimigut inorpasinngikkaluarpaa kisianni takussavarput siaariarluarnini qanoq iluatsitsigiumaarneraa. Tamatumuuna piffissaq atorluarlugu piareerniarsarivoq. Inorlugulu uniorpasippaa. Suu. Siulleq iluatsinngitsooramiuk. 1 meter 50. Najannguaq Grønvoldip taanna iluatsereerpaa. Unammisut maanna pingasuupput Najannguaq Grønvold, Hanne Mathiassen, Heidi Jørgensenilu. Aappassaa. Periarnerit aappassaat maanna piareersarfigivaa. Aamma 1 meter 45 aappassaaneernermi iluatsinnikuuaa. Maannakkut 1 meter 50. Aamma inorlugu. Suu. Suli minutsit pingasut piareerniaqqissinnaavoq 1 meter 50 pangoriarnissaanut. Immaqa aamma uani Heidi Jørgensen pissangaqataavoq tassami ila. Iluatsissaguniuk sølvi angusinnaanngussagamiuk. Suu, sølvi guldilu taakku angoriarsinnaagamiuk. Suu. Peqqutaavoq Najannguaq Grønvold inornangaatsiartumut killinniarnersoq. Suu. Assut pikkorippoq. Najannguaq Grønvold Uummannaminngaanneersoq. Assut. Sungiusarluarsimarpasippoq assut. Aamma tassa sungiusaasoqarnera peqqutaalluinnartoq ilagisarpaat timip immikkoortuisa assigiinngitsut sungiusarnissaannut. Nammineq timikkut misileereersimasut aamma sungiusaasarnera taanna aamma apeqquterujussuusarami ila. Suu. Suut suut tungaatigut sungiusaraanni nukkassarnermiluunniit suut nukiit sungiusagassaanersut kinguaariinni tullernut ingerlateqqikkaangassuk tassa. Ilaatigut soorlu ukioqqortorujussuanngikkaluarlutik. Pikkorissisarput sungiusaasunik pikkorissunik. Misileereersimasuni sungiusaasoqartut. Taanna Uummannap sulluani ilisimasanik ingerlatitseqattaartarneq taanna aamma iluatsilluartutut isikkoqarpoq. Assut suu. Kingullerni kingullerni aamma ilaat Uummannap sulluarmiut angusarisamikkut pitsarujussuarmik inissisimasarput. Suu. Aamma Arctic Winter Gamesimut aallartitsillattaasarput. Inuit pinnguataanni taavalu eqqillit pinnguataanni ilaa. Suu. Allaat ilaatigut ataataq qernerlu angalaqatigiittarlutik. Suu, ilumut, suu. Dommerip tallini kivippaa. Periarnerit pingajuat. Pingajuat. Naggataaq. Hanne Mathiassen. Arlaatigut tupaallatsilaartariaqassaaq. Kingulliit siulleq aappaalu inersaatigigamigit. Inulaalaarlu tassalu. Hanne Mathiassen. 1 meter 45 killippoq, 1 meter 50 angunagu. Maanna tassa Heidi Jørgensen. Maannamut periarnerit siullianni ila isummeriagassani eqqortarpai. Pissanganarpoq. Una 5 centimeterinik qullaallatsineq malunnangaatsiarpoq uuma qutsissutsip angunerani. Suu. Malugingaatsiarpaat ukua periartartut. Ula. Inulaalaarpaa. Soorlu uniulaaginnarpasikkaa soorlu. Suu. Ila. Angugaluarpaa. Immaqa periajaarpallaalaarnerporluunniit. Suu. Imaluunniit isikkani siaarpallaarnagu ila. Peqingatilaarneri, suu, siaarnerit ila taanna aamma apeqqutaasorujussuanngortarami. Inorpasinngikkaluarpaa. Suu. Aamma taamatoqqissaaq. Aamma. Uniorlugu. Portussusaatigut inorunanngikkaluarpaa. Suu. Aamma Niels Benjaminsenip Aqqalup taaka soorluuna oqarfigilaaraa uniulaaginnaraa. Uani aamma arnat inersimasuni akuttusorujussuugami ila arnat, taamatut uani Alaskan high kickernermi timit tamaaviat siaarlugu pissittariaasillit. Una rekordiliinikuusoq Autumn Riley, Alaskami aamma tassa timini tamaavia siaarlugu tukersisarami, isimmitsisarami. Taamaammat rekordia 2 meter 8. Suu. Sivisuumi. Aajuna 1 meter 50-imut uku inorsaqattaarput. Suu. 2 meter sinnerlugu 2 meter 8. Suu. Tappavangaatsiarsuaq. Suu, tassa eqqaamasara naapertorlugu timini tamaavia atorlugu siaartarpoq. Soorlu pintikkutuut. Aap. Taanna immikkuullaaqutigiva. Periarnerit pingajuat. Aap. Heidi Jørgensen, 1 meter 50. Iluatsinngitsooruniuk tassa sølvi qulakkeeqqavaa. Aamma uniorlugu. Qanillilaarnerusimassaluarpaa. Taamaasilluni Heidi sølvinnannissani qulakkeernikuugamiuk. Tassa Najannguaq kiserngoruppoq. Utaqqipput. Taava maannakkut Najannguup nammineerluni toqqaartussanngorpaa qanoq portutigisoq isimmeriassanerlugu. Aap. 1 meter 50 aamma. Inorsaatiginngitsorujussuuvoq. Inorsaatiginngitsorujugamiuk. Taava qanoq portulitigissanera. Ippassaq una uanga uani oqaluttuunitsinni nipeqanngitsutut nalilerujorakku sunaaffa fjernsynimi isiginnaartunik nipilimmik. Suu. Isiginnaaramik. Uagut tusaasagut anissiaffigisatsinnut allaanerulaarami. Suu. Suu. Nipeqannginnasoralugu tamaani nipeqanngitsutut taagakku. 1,65. Ja. Najannguup kisiartaalluni portussuseq isimminniagassanik toqqarpaa 1,65, 1 meter 65. Uku piareerpata angutitinersimasut Alaskan high kickimi. Unammissapput. Ingerlatiinnarivik aallartittariaqassapput angutiginersimasut, tassami una unammissut Alaskan high kick naammassippat suli, Kneel jump. Kneel jump unammissutigineqartussaagami. Suu. Uani aamma angutini inersimasuni. Kisianni kneel jumpi ukunanngaanniit pilertarnerusumik naammassisarpoq. Suu. Una pissiffik takineqqusaatsinneqarami portussuseq apeqqutaanani. Suu. Unammisut tamarmik pingasoriarlutik pissinnermi tassani. Suu. Ungasinnerpaamik pissiffia atussaaq. Aap. Portuliartornani. Suu. Pingasoriaannartussaapput. 1 meter 65. Ja. Najannguaq. Uummannamiit Najannguaq Grønvold. Arnani inersimasuni Alaskan high kickimi pissartanngornermini 165 centimeter tassa isimmeriartussanngorpaa. Takusarpagut pissartanngoreerlutik portulisitsinermi ilaasa portunerpaaffigerusutartik angunngilaalaartaraat. Suu. Eqqaassanngikkaanni ippassaq Steffen Knudsen. Aap, suu. Aamma inulaalaarlugu. Ja. Kilaasi ussersorpoq. Inulaalaaginnaraa. Ja, ila aamma ila sungiusarnerminni namminneq portussuseq angusartagartik qaangilaarlugu imaluunniit. Aap. Rekordi arlaannut anguniarsarisaramikku. Aamma ajoqusinnginnissaa aamma mianersorfiuvoq, mianersorfissat ilagivaat timip tamaviaarsuarluni siaarnerpaaffissaata tikinniarnerani nujaartoortoqarsinnaavoq assersuutigalugu qitikkut. Suu. Aamma uani ila GM imaluunniit unammersuarnerit assigiinngitsut ilaaffigisussaallugit. Aamma taanna mianernartartut ilagisaramikku. Imminut inorsertaarpallaannginnissaq. Imaluunniit assoruutsorujussuarnaveersaarnissaq. Siulleq iluatsinngereersoq. Najannguaq Grønvold. 1 meter 65-imut periartussaassaaq. Tassanilu nalinginnaasumik tassa 3 minutsit iluanni periarnissaminut piffissaqarpoq. Pingasoriarlunilu misiliisussaavoq attornissaata tungaanut. Aamma misigiguni timini qajassuuttariaqalerlugu periarnerit aappaata kinguninngua ilisimatitsisinnaavoq. Tassa tassunga killilluni. Suu. Tassa. Ala. Massakkut inorsaatiginerulaarpasippaa ila. Suu. Siullermik. Najannguaq periarfissani kingulleq atorniarnerlugu. Soorlumi atorniarpasippaa ila. Suu. Siunnersortittupilussuuvoq. Tassa angutiinnarsimasut unammisussat tamassa kissasserlutik ingerlapput. Alaskan high kickimut unammeqataasussat. Angutit aallartiffissaat 1 meter 70. Aap. 2 meter qajangaatsiarniarunarpaat angutiinnarsimasut. Suu. Tassa Najannguup periarnissamini minutsit kingulliit taakku pingasut atukkani sekundit ingerlaartittupilussuuai aamma. Soorlumi. Siaarsinnaanini tamakkeruniuk inorunanngikkaluarpaa. Ilaa, suu. Kisianni oqaannarluni ilaa ajornanngilaq. Suu. 1 meter 65. Bare 72-iugassaaq. Aa, 66. Suu. Taanna. Suu. Arfigisimassaaq 66-imut. Kisianni ilumut ila isiginnaartuulluni oqaq ajornannginnermut. Suu. Najannguup periarnissani kingulleq minutsi ataappaa. Angutit Najannguup piareersarnerani angutit unammisussat tassaapput Nukannguaq Knudsen, Nuuk, Bent Jakobsen, Nuuk, Ittukusuk Heilmann, Sisimiut, Steffen Knudsen, Uummannaq, kiisalu Carl Bertel Jørgensen, Uummannaq. Aamma tassa iluatsinngilaa, tassalu Najannguaq Grønvold Uummannaminngaanneersoq, arnat inersimasut Alaskan high kickimut unammineranni ukioq manna pissartanngorpoq. Nummer 2-nngorpoq Heidi Jørgensen, Ilulissat, nummer 3-nngorpoq Hanne Mathiassen, taavalu nummer 4-nngorpoq Paninnguaq Rasmussen Kvist, kiisalu nummer 5-nngorluni Kimmernaq Josefsen. Taava tassa erniinnaralaannguaq angutit inersimasut Alaskan high kickimi unammissallutik piareersapput. Arnat inersimasut maanngaanniit pilluaqquagut. Unamminissani kinguaattoortoqarnera pissutigalugu unammissutissat pinissaannik tulleriiaarinernik allannguisoqarpoq. Tassa imaappoq maannakkut unammeriaaseq kneel jump tassa seeqqorsimalluni inissisimaffimminngaanniit nikuiutaa siumut pisseriartarneq. Unammissutigineqassaaq inuusuttuaqqat nukarliit niviarsiaqqat nukappiaqqallu ataatsikkut unammissapput. Taava tassa imaappoq ukua sumiiffiit assigiinngitsut nuisatissavagut kisianni sumiiffikkaartumik periarnermi ungasissuseq angusaat taanna allattorneqassaaq. Taava taakkua naammasseriarpata angusaat kikkut ajugaasuunersut uagut kingusinnerusukkut nalunaarutigiumaarparput, assitaa nuisatilaaginnassavarput taava taakku namminneq ingerlarujuussapput. Taava taakku naammasseriarpata angutit inersimasut Alaskan high kickimi unamminerat pissaaq. Taava tassa sumiiffikkaartumik namminneq ataatsikkut una kneel jump ingerlattussanngorpaat. Unammeqataasussallu tassaapput arnat inuusuttuaqqat nukarliit siulliuteriarutsigit 2007-miit 9-mut inunngortut. Susanne Markussen Attuminngaanneersoq, Niviaq Enoksen Ilulissat, Niviaq Fleischer Nuuk, Aaqa Løvstrøm Ikerasak, kiisalu Randi Sigurdsen Ikerasak. Taava aamma taakku peqatigiusaannarlugit angutit inuusuttuaqqat nukarliit 2007-miit 9-mut inunngortut kneel jumpimut unammissapput. Taakkunani peqataasussat tassaapput Danny Clausen Ilulissat, Lars Jeremiassen Uummannaq, Joey Rosbach Nuuk, Inutsiaq Rosing Nuuk, kiisalu Angunnguaq Mathiassen Uummannaq. Taava tassa taakkua ataatsikkut pisseqattaassapput, assiliivik sumiiffimmiit sumiiffimmut nikiseqattaanngikkaluarlugu uku assit nuisasut tassa, tassaniiginnassapput taava aaqqissuisut allattussavaat ungasissutsimut qanoq angusaqarnersut. nassiutissavagut, taava nassiussuugut ikkunan ungasinnerunissaa. Tassa maanna unamminerit ingerlaqqipput. Angutitinarsimasut unammisaatsimi Alaskan high kickimi maannakkut unammissallutik piareerput. Nukannguaq Knudsen Nuumminngaanniit, Ben Jakobsen Nuuk, Ittukusuk Heilmann Sisimiut, Steffen Knudsen Uummannaq, kiisalu Carl Bertel Jørgensen Uummannaq. Tassalu taakku 1 meter 70 aallartiffigissavaat. Maannalu tassa periartussaq siulleq Nukannguaq Knudsen Nuummi Inussivimmi maanna piareerpoq. Aamma iluatsilluarpaa. Taavalu Bent Jakobsen. Aallartiffiup ungasissusaa soorlu aamma Nukannguup kissasserfittut inissisimaffigiinnarpasippaa. Suu. Ajornanngitsuaqqami isimmippaa. Tulliuttoq Bent Jakobsen. Taavalu suli Nuummi Inussivimmi Ittukusuk Heilmann. 1 meter 70-imut siullermeerluni periartussanngorpoq. Aamma eqqaalaarsinnaavoq Arctic Winter Games ingerlanerani kalaallini rekordiliisuni Bent Jakobsen rekorditeqarpoq 2 meter 28. Taava GM-ip nalaani Bent Jakobsen rekorditeqarpoq 2 meter 25. Ittukusuk Heilmannip aamma 1 meter 70 isimmippaa. Taava maannakkut Uummannamut. Steffen Knudsen. Aamma inorsaatiginngeqaa. Joo. Taava aamma suli Uummannamiiginnassaagut. Carl Bertel Jørgensen. Balancenivinnissaa utaqqilaariarlugu. Taava maannakkut 10 centimeterimik qullaallassaaq, 1 meter 80. Nukannguaq Knudsen, Nuuk. Aamma Arctic Winter Games eqqaanerani tassa rekordiuvoq. 2 meter 39. Alaskamiu 2002-mi rekordiliarinikuusaa. 2 meter 39. Alaskan high kick. Aamma isikkaminik tangiaallataaginnarpaa Nukannguaq Knudsenip. Taava maannakkut Bent Jakobsen. Portussusaa sungiusimarpasikkamiuk. Suu. Attuttallataaginnarlugu. Tassa pissanganartut Alaskan high kickimi ilaat Benti malinnaaffiginissaa. Aamma siullermeernermi 1 meter 80 iluatsippaa. Taava maannakkut Ittukusuk Heilmann. Attoqallappaa. Taava maannakkut Steffen Knudsen. Aamma inorsaatiginngitsorujussuuaa. Suli Uummannamiiginnassaagut Carl Bertel Jørgensen. Tamarmik 1 meter 80 siullermeernermi iluatsereerpaat. Taava maannakkut 1 meter 90. Nuummi Nukannguaq Knudsen siulliussaaq. Nuummi Inussivimmi Nukannguaq Knudsen siulliussaaq. Aap. Aappaajuna Nuummut piareerpugut. Nukannguaq Knudsen. Aamma inorsaatiginngilaa. Aluminik eqquallakkamiulliuna Bent Jakobsen. Maannakkut tulliulluni periassaaq. Taava Nuummi suli Ittukusuk Heilmann. Aamma siullermeernermi iluatsippaa, taava maannakkut Uummannamut Steffen Knudsen. Pissanganngipporlu taanna. Suu. Aamma iluatsippaa. Sulilu Uummannamiiginnassaagut Carl Bertel Jørgensen. Aamma iluatsippaa, tassa tamarmik 1 meter 90 siullermeernermi iluatsereeraat 2 meterimut maanna qullaallanneqarpoq. Nukannguaq Knudsen Nuummi siulliulluni periassaaq. 2 meter tungaanut tamarmik ataasiakkalaaginnarpaat. Suu. Aamma aluminik tangiallakkamiulliuni. Bent Jakobsen. Assut Nukannguaq aamma teknikkigippoq. Suu. Immaqaana Bent una ammillertertaarsimasoq. Ilaa. Nunaqqatimini. Ilaa. Piareerlualaarluni. Arraittunnguani teknikkigeqaluni Bent Jakobsenip 2 meteri isimmippaa. Ajornanngippasittorujussuuaa taakku. Suu. Ittu Kusuk Heilmann, Sisimiuninngaanneersoq, 2 meterimut siullermeerluni misiliissalluni maannakkut piareerpoq. Una iluatsittaqattaareerneqarpat centimeterit tulliuttut soorluuna malunnarsiartulaalissasut unammeqataasuni ilaanni. Ilaa. Takussavarput. Tallimanik ikinnerulissappata 5 centimeterimut portulissutaasoq annikilliallatsinneqassaaq. Tamarmik tallimaallutik isimmippassuk suli 10 centimeterimut qullarneqassaaq. Ala. Ittu Kusuup eqqunngilaalaarpaa. Ukua siunnersortai marluk. Tassa aamma ukiorpaalunni ilaa timersoqatigisartagaasut. Suu. Ilagigamikku. Nunatsinni pissartanngorniunnerit saniatigut aamma Issittormiup nammiuarnerani taakkuullutik angalaqatigiittarnikuupput. Unammiinneratik aamma akunnerminni ikinngutigiinni nuannersut taakkuullutik atunnguatsiarpaat. Suu. Imminut qimappiartarunanngillat. Tassa immaqa timersuutini tamaginni taanna aqqusaarneqartartoq kammalaatitaartarneq ikinngutit. Suu. Timersuutit ingerlanerini, aallunnerini. Ittu Kusuk Heilmann aappassaa 2 meterimut perialerpoq. Ala. Aamma eqqunngilaalaarlugu. Suu. Suli ataasiarluni periaqqissinnaavoq. Oqaluutilaarlugu taava nammineqqinnera eqqarsaatini viiniassammagit inunnik allanik isigisaqarani illuallalaarput ukua siunnersuiartortui. Suu. Sivikitsukullammik oqaluutippallaaq. Suu. Qimapallallugu. Pisseriarneq kingulleq. Tassa. Tassa. Torrak. Tulliussooq. Uummannami Stephen Stephen Knudsen. Assut. Steph isumagissaarpoq. Suu. Maa rekordiliinikuuneq. Ila, tassa. Aamma inorsaatiginngeqaaq. Suu. Carl Bertel Jørgensen. Soorlumi una tamarmi attorsinnaagunikku tassa. Tassa 10 centimeterersuarmik qullassooq. Suu. Ilanngalaarsinnaanissaa soorlu ilimanarsisinnaassasoq. Ata. Uniulaarlugu. Angugaluarpaa. Inunngikkaluarpaa. Suu. Inuttaa taama taanna qungujulanertalilaaginnarpaa, ussersornera takusinnaavarput. Inunngikkaluarlugu uniulaaginnaraa. Piareeqqilerpoq. Carl Bertel Jørgensen. Carl Bertel assut aamma teknikkigippoq. Suu. Anginerpaarpasinngikkaluarluni. Siulleq periarnermini inorpasinngillugu uniuinnalaarlugu una iluatsinnerliorneruaa aappassaaneernermi misiliineq. Suu, soorlumi arriinarpallaalaarluni oqimaassutsini illuinnarmini artuleriataarlugu illuttut ajappapiloortoq. Misiliineq kingulleq pingajuat. Carl Bertel Jørgensen. Aat. Ja, tassalu tamarmik. Misiliinerit pingajuanni, taava 2 meter 10. Unammisut suli tallimaapput. Nukannguaq Knudsen, Nuumminngaanneersoq, siulliulluni 2 meter 10-mut periassaaq. Aapinngangaatsiarujussuanngorpoq. Suu. Centimeteri qaffanneri apeqqutaangaatsialeriataarpoq. Suu, centimeteri qulit annertuvoq portussutsit tamaanga killinnerani. Tassa unammeqataasa pisiffissaa inissilluariarlugu. Taama portutigisut ilaa nammineq takujuminaassinnaagami uninngaannartuulluni. Suu. Nukannguaq Knudsen maannakkut perialerpoq. Ala. Niulaalaarla. Suu. Soorlu angorpasikkaluaraa. Suu. Unammersuarnerit kingullerni, ukiut kingulliit susoqarnikuunnginnami kingullermi Nukannguup teknikki una pigilersimasaa assut pitsanngoriaatigisorujussuusimavaa. Periarnerup aappassaa. Nukannguaq Knudsen periarnerit aappaat. Ala. Kisianni qullarnera kusanaraluaq. Arriitsukujoorsuarmik eqqunngilaannarlugu. Suu. Soorlumi arriinnaalaalaartoorluni isimmitseriarnissaminut balanceni annaatallakkaa. Periarnerit pingajuat, Nukannguaq Knudsen, 2 meter 10. Teknikkitaatigut ajunngikkaluarpoq. Taamaallaat attornissaa. Tassalu. Tassalu iluatsinngilaa Nukannguaq Knudsenip 2 meter 10. Taakku oqarpallappoq. Suu. Sigisorsuullugu nioraa. Bent Jakobsen. Aamma Bentip pisiarsinnaassusaata killingani maanna killilerunarpugut ilaa. Suu, tassa angujartuarpaa. 2 meter 10 aamma portusoorujussuuvoq. Suu, assut. pisseriarnerani. Ala. Qunngilaarpaa. Suu. Inernngikkaluarpaa. Suu. Uniulaaginnarlugu. Nuttaaq qungilaannarpoq. Tassa pisseriarnerani teknikkia malinnaaffigigaanni tassa kusanartorujussuarmik teknikkeqarami. Kingullermik Arctic Winter Gameseriartussaasut unamminissaq qanillisorlu Bente ajutoornikuugami. Suu, 18-imi. Suu, unammeqataanngitsoorluni. Tassa. Arlaat kusanaq. Qaangigatsiarlu. Ittukusuk Heilmann, Sisimiuninngaanneersoq. Tulluulluni maannakkut periartussanngorpoq. Kisianni qularnerunnaarpoq tulliani portuleriaat 5 centimeteriusussanngortoq. Suu. Tallimat ataallugit amerlassuseqalaramik uku maanna unammeqataasut. Tassa dommerip aappaa nalavoq tassa. Suu. Ajapersimaffia nakkutigeqqissaartussaagami. Suu. Tassa aappaata Aqqalu Benjaminsenip isikkaminik iluamik eqqorneraa nakkutigisussaallugu. Tangialaaginnamineruniuk tassa taanna naammappoq. Avataani isiginnaartuulluni dommeri natermiittoq ilaannikkut. Allaani ajorami ila sinittoq. Tassa nakkutigeqqissaaq. Najangalerniaraanni. Periarneq siulleq, 2 meter 10. Ittukusuk Heilmann. Inorlugu. Suu. Periarneq aappassaa. Aap. Siulleq iluatsinngitsoorpaa. Tassa Ittukusuup periarnissami aappaa ingerlappaa. Tassa maanna toqqaannartumik aallakaatitsinitta ingerlaqqinnerani isiginnaarpagut angutitsinersimasut Alaskan high kickimi. Maanna killiffigivaat 2 meter 10. Sisamat kingulerupput, perialersoq tassaavoq Ittukusuk Heilmann Sisimiuninngaanneersoq. Dommerip tallini kivippaa tassa minutsi ataallugu. Periarnassaammat piffissaliunneqartoq. Sivisussuseqalerpoq. Aamma inorlugu periarnerit aappaanni. Piareersarneranni eqqaalaarsinnaavarput arnat inersimasut unammineranni imatut inissimmata. Ajugaavoq Najannguaq Grønvold Uummannaq. Nummer 2-nngorpoq Heidi Jørgensen Ilulissat. Nummer 3-nngorpoq Hanne Mathiassen Ikerasak. Nummer 4-nngorpoq Paninnguaq Rasmussen Kvist Uummannaq. Nummer 5-nngorluni Kimmernaq Josefsen. Tassa 1 meter 50 killiffigivaat, taavalu ajugaareeraluarluni Najannguaq Grønvoldip 1 meter 65 misilikkaluarpaa iluatsinngilaarlugu. Suu, iluatsinngilaarpaa. Uku unammisuusut tassaapput Nukannguaq Knudsen Nuumminngaanniit, Bent Jakobsen Nuuk, Ittukusuk Heilmann Sisimiut, Steffen Knudsen Uummannaq, Carl Bertel Jørgensen Uummannaq. Nukannguaq Knudsen 2 meter 10-mut killinnermi pingasoriarluni eqqunnginnamiuk tassa peqataajunnaarpoq periarnerit tulliuttuni. Ittukusuk pingajussaa maannakkut periassalluni piareersarpoq. Nipaarulluinnaqqissaarpoq. Tassalu pingajussaaneernermi aamma iluatsinngimmagu Ittukusuk Heilmann. Tullinnguuppoq. Uummannami Steffen Knudsen. 2 meter 10. Maannamut aamma ila Steffi ataasiakalaaqattaarpai. Suu. 2 meter 10 portummat piareersarlualaarluni siuliini sivikitsuinnarmik piareersarsinnarluni isimmissaqattaarpoq. 2 meter 10 portungaatsiartorsuuvoq. Soorlu piareerluinnalivissoq. Aarimmi siullermeernermi iluatsippaa. Maanna kinguleruttuni kisiartaalluni maannamut siullermeernermi iluatsippaa. Carl Bertel Jørgensen, Uummannaminngaanneersoq, 2 meter 10-mut periassaaq. 2 meteri pingajussaanni misiliinermi isimminnikuuaa. Suu. Angissusaani ajoqutarissagaanni aatsaat siaarsinnaanini tamakkivillugu siaaruni angusinnaarpasippaa. Suu. Oqartoqanngilaq ajornartoq. Suu, tassa. Inuttaata nammineq. Tassa aamma pikkorissukasiugami. Assut 2 meteri. Suu. Ajaperfia taama sumerpiaq inissinnera uani apeqqutaasorujuuvoq. Siaarsinnaassutsini tamaat atorlugu ataatungerpiaaninngaanniit periarnissaa. Taava tassa periarnerit iluatsittut iluatsinngitsullu najoqqutaralugit inissitsitertoqartussaavoq ukunani Alaskan high kickimi unammisuni tulleriiaarnerini. Suu, tassa maannamut. Uu, ala. Uniulaarpaa. Tassa maannamut Bente taavalu Steffi marluullutik 2 meter 10 isimmippaat. Carl Berthelip massakkut siulleq uniorlugu. Taava marloriarluni periartussaavoq suli. Taava kisianni uani tulleriiaarlutik inissinniunnerannut aallaavigalugu Steffi siuaqqalaarpoq Benteminngaanniit, kisianni tamarmik suli isimminnikuugamikku. Portussuseq apeqqutaalissagami tassani. Suu. Kisianni taava ukua nummer 3-kkut, 4-kkut eqqarsaatigissagaanni Nukannguaq siuttuulaarpoq. Taavalu ittukusukkut Carl Berthel aamma apeqqutaassooq massakkut qanoq angusaqarnersoq. Uani tukersinnaaguni, attorsinnaaguni tassa nummer 3-nngornissani qulakkeertussaassavaa. Taamaanngippat 3-kkut, 4 5-ikkut taakku sorliussanersut apeqqutaalissapput. Eqqunngilaannginnarnikuuaa periarnermi siullermi. Suu. Aajuna periarnerit tulliat. Assut aamma pisseriallaqqippoq. Suu. Carl Bertel. Teknikkiitpoq. Tukersineq soorlu siullermeerpasinngilaq. Joo. Taama tukersinera. Steffimi sanilliullugu mikinerulaaraluarluni aamma tukerseriallaqqippoq. Suu. Dommerip tallini kivippaa tassalu minutsi ataallugu sivisussuseqalerpoq. Periarnissamut piffissaliunneqartoq. Tassa takorloorniarsarivaa qanoq attoriassanerlugu aappassaa. Ai. Tassa. Iluatsinngilaarpaa. Suu. Inorunanngikkaluarpaa teknikkitaa aqqutaa tamaat iluatsikkuniuk. Suu. Aamma inuttaa imatut pissangarpasinngilaq suli eqqunngilasorujussuuvoq. Suu. Niumi siaarnera kingusinaalaalaaminnarpaa immaqa. Torrallallugu siaarluaruni tassa attorsinnaarpasippaa. 2 meter 10. Tassa ujamik imaluunniit inissinnerit apeqqutaalissallutik. Suu. 3, 4, 5 qanoq inissikkumaarnersoq periarnerit naatsorsorneqariarpata aatsaat taanna inississaaq. Suu. Suli taakku tallimaallutik qanorpiaq tulleriinilerneri inaarutaasumik inissinneqavimmik, kisianni Steffen Knudsen taanna qularutissaanngilaq, taanna siuartuuvoq. Suu. Alaskan high kickimi nunatsinni Bent Jakobsen unammillertitaarsimavoq. Suu, taamaappoq. Tassa periarneq kingulleq 2 meter 10-mut Carl Bertel Jørgensen. Attoriataassaguniuk uani nummer 3-nngornissani tassa qulakkiissagaluarpaa. Nummer 3, 2, 1. Dommerip tallini kivippaa. Immaqa ilaasa nukingertariaqalersutut misigisarpaa kisianni misilittagartuut aamma misilereersimasaramik naatsorsorsinnaavaat 1 minutsi sivisusinnaasoq piffissaqarluartoq suli piarivinnissamut. Ja. Ilaasa aamma sukasaatigiinnartarpaa. Suu. Qularnerup iluani nu massakkut. Suu. Ai. Nej. Qangilaalaarpaa. Taava tassa marluk kingulerupput 2 meter 5. 15. 15. 15. Ja. Bent Jakobsen, taavalu Steffen Knulst. Qanormaa Bentip Arctic Winter Gamesimi rekordia? Tassa Arctic Winter Gameseqarnerani 2 meter 28. Assa. Taava GM-ertoqarnerani 2 meter 25. Aap. Tassa 2 meter 20 angusarnera nalinginnaavoq Bentimut. Kisianni soorunami ukiut kingulleq unammisoqarnikuunngilaq. Takussavarput qanoq pikkorissutsinni ataavartissimaneraa. Bent Jakobsenip periarnissaa siulleq. Tassa periarnera kusanaq. Taanna ajorput magneteqartoq. Suu. Kajungerisoqartut isigaa. Taava Steffen Knulst. Uummannami periassaaq. 2 meter 15. 15. Kakkaak. Pissanganartorujussuarmik unammipput. Suu. Steffen Knulst aamma Bent Jakobsen. Taama pissanganera soorlu Steffimut apuussimarpasippoq. Suu. Aatsaannguamik qiimasorujussuugami. Massakkut pimoorussinera ippinnarsivoq. Suu, aamma apeqqutaalertussaagamik iluatsinngitsuulaakkat iluatsitallu ataatsimut kisinneqarunik taanna nummer 1-iunermut nummer 2-nermullu apeqqutaalersussaagami. Suu. Siaarsinnaassutsini tamakkiliivippaa. Taava Ajaperfiup inissinnissaa apeqqutaasorujussuanngorpoq. Suu. Agakkuarput. Aap. Aamma teknikkikkami soorlu ajornaqutiginerpaassanngikkaluaraa. Soorlu piareerluinnalersoq. Ila. Anersaartorluariarluni. Tassalu. Eqqunngilaarpaa. Annertunngilaq ila. Suu. Inorunanngikkaluarpaa. Suu. Kajungerisaatini naqqilaaruniuk. Ilaanni siaarluaruni suli inunngilaa. Suu. Misiliinerit aappaat Steffen Knulst. Ajapersimaffia. Nalaarsilluarnerpoq. Ila. Imaluunniit. Soorlu. Siumut aamma malertussaarpasikkaluarpoq. Atorpiaaniittussaammat ila. Aap. Ammut. Ala. Uniulaarpaa aamma. Suu. Tassa immaqa aperfini torarsitippallaanngitsuulaaraa. Suu. Siaarsinnaassutsimik tamakkeriarnissaanut. Uuma qisuup ammoornerani. Aap. Nalerfia, nalerorsinnaaguniuk aamma. Aamma pissangaammerpasilaarami ila. Suu, tassalu periarnerit aappaat iluatsinngilaq suli ataatsimik periarfissaqarpoq. Suu. Massakkut taava tassa Bent Jakobsen siuartuugallarpoq. Suu, tassa. Steffip massakkut iluatsinngeriataaruniuk tassa nummer to-nngortussaassaaq. Aatsaat soorlu. Kinguartaarniku. Aap. Malunnartarami aamma ilaasa pissangaammerlutik kinguaameeqattaaginnaalertuartarami. Aap. Suli piffissaqarluarpoq dommerit allani suli kivinngilaa. Suu. Pingajussaanni misiliineq. 2 meter 15. Steffen Knust, Uummannamiit. Isimmitseriarneq kingulleq. Suli minutsit piffissaq. Tassa. Tassa. Uniulaarpaa. Attugaatsiarpaa. Tassalu taamaasilluni Bent Jakobsen kisiartanngorami portussuseq nammineq aalajangertussanngorpaa. Taamaasilluni Bent pissartanngorpoq. Pissartanngorpoq. Taava kikkut nummer tre, fire-mut inissinnersut. Suu. Naatsorsulaartussaassaaq. Ukua. 2 meter 26. Bent Jakobsenip misilinnialerpaa tassa nunatsinni unammersuarnermi rekordia 2 meter 25-aagami. Taava maannakkut tassa nunatsinni unammersuarnermut atatillugu una rekordileriarnerussaaq. Unnuit marluk tulleriit rekordileriartunik takuvugut. Taava, ilumut. 2 meter 26. Ila. Aap. Ja. Kalaallit Nunaanni rekordi 2 meter 25. Bentip rekordia. Bentip rekordini qaangerniarsarilerpaa. Bentip, Benti qaangerniarpaa. Suu. Taava ukua unammisartut toqqat isiginnaakkavut Benti Tårnilu. Benti sungiusarnermini 2 meter 30 tukersimagaluarpaa. Taava Tårnip 2 meter 29. Pisortatiguunngitsumik. Aap. Suu. Taamaasilluni pisortatigoortumik Benti nammineq rekordini qaangerniarsarilerpaa. Angoreernikuuaa sungiusarnermut atatillugu. Suu. Tapeqqutaaginnarpoq unamminerpiami taanna angusinnaassaneraa. Assaa taamaappoq ila sungiusarnermini taakku iluatsikkamikkit timisiaarnersinnaanera tamakkerluinnarlugu siaarsimapput. Suu. Aporfissap inissiffissaa eqqarsaatigalugu Tony Fiskerip Nukannguullu. Nukannguullu ikiorpaat. Nikorfaffinni assigiinngitsunik marlunnut inississinnarlutik. Inissinniarnerani ikiorpaat. Tassa nalunaaqutaq ingerlavoq. Teknikki. Bentiuna inuk saqquminiartorsuunngikkaluarluni piginnaasalissuaq. Suu. Uniulaaginnarpaa inunngikkaluarpaa ilaa. Suu. Talerpiata tungaatigut uniulaannguarpaa. Suli periarnerit marluk. Suu. Aamma taanna ajoqusereernerup kingornatigut piginnaanerup uterteqqinnissaa aamma unamminartarsimassagami. Suu, tassa seeqqumigut annernikuugami. Unamminermi sapaatip akunnerinnanngortuugunarpoq taamani. Suu. Misiginneqatiginartorujussuulluni. Sungiusarluarnikuutigaluni. Tassa taamanikkut rekordit angunissaanut piareersarluni sukataarujussualeruttornermi nalaani. Periarnerit aappaat 2 meter 26. Nunatsinni unammersuarnermut atatillugu rekordi. Ja. Qaangerialerpaa. Periarnerup aappaa ilaa. Suu. Suu. Qaa, Benti. Rekordiliissamik takulaariarta. Ai. Ala. Uniulaalaaginnarlugu. Tassa taanna ila teknikkia isiginnaarluaraanni arriikajaarsuarmi qummut. Tassa pikkoriffigigamigit Bentip. Suli minutsit pingasut. Aap. Piffissaqarpoq piareerluarnissaminut. Tassa Bent Jakobsenip 2021 pissartanngornini. Anguaa. Suu. Pissartaaffigisariaqarikkaani Alaskan high kick nunatsinni unammersuarnermi angoqqippaa. Apeqqutaaginnalerpoq rekordiliinertalissanersoq. Tukersinnaanera qularutissaarpasinngilaq. Suu. Taanna. Apeqqutaaginnarpoq unnuk mannaassanersoq imaluunniit. Suu. Ulloq alla. Aap. Inuusuttuaqqat isiginnaaqataallutik aamma imaallaat pikkorilluinnartumik periartumik isiginnaarput. Suu. Nuannartorineqarsinnaalluartut ila. Suu. Timersornermi nuannartorisat apeqqutaasarnermut ila. Suu. Taava tassa piareerluinnalerpoq. Ajapernissamut piffissanngorunarpoq. Periarnerit pingajuat, 2 meter 26, Bent Jakobsen, Nuumminngaanneersoq. Knudsenimit qassimut rekordiliisoq 2 fotimut. 2 meter 41. Aap. Maannakkut Alaskan high kick 15 centimeterinnarnik nikingapput. Ikkaak. Imaannaanngitsorsuit. Suu. Alaskan high kick Alaskamiut ukiorpassuarni Arctic Winter Gamesimi pissartaassutigisagaat kalaallinik kisiartaalluni Alaskamiunut ajugaanikoq Bent Jakobsen. Suu. Nunatsinni rekordilerialerpoq. Nunatsinni unammersuarnermut atatillugu rekordilerialerpoq. 2 meter 26. Ja! Tassalu. Taamaasilluni Kalaallit Nunaanni rekordinik qaangerpaa 1 centimeterinik. Bent Jakobsen, 2 meter 26. Taamaasilluni Benti Alaskan high kickimi pissartanngornera rekordiliineralu maanngaanniit pilluaqquarput. Assut. Taava naligeeqqissaartoqarami Ittukusuk Heilmann aamma Carl Bertel Jørgensen periarnerit kisinneqarneranni naligeeqqissaaramik Ittukusuk Heilmann aamma Carl Bertel Jørgensen, taamaattumik Ittukusuk Heilmann aamma Carl Bertel Jørgensen periaqqissapput. Tassanilu inissinniarnermi, inissinniunnermi pointitigut qanoq qanormaak pointitigut isumaqartarnermut nummer 4 og 5-ilu pointitigut aamma pointinnattaramik, taamaasilluni Ittukusuk Carl Bertelilu pisseriarnerit, isimmisseriarnerit assigeqqinnaamik killiffigigamikkit, taava nummer 4 og 5-issarsiortariaqaratta Ittukusukkut Carl Bertelilu 2 meter 7,5. Taanna portussuseq nikisinneqassanngilaq. Tassami nikiseqqinneqassanngilaq kisianni. Benti pissartanngorpoq. Taava nummer 2-nngorpoq Steffen Knust. Nummer 3-nngorluni Nukannguaq Knudsen, Nuuk. Taava massakkut nummer 4, nummer 5-ilu nassaarinissaanut. Ittukusuk taavalu Carl Bertel, 2 meter 7,5 centimeter eqqoriassavaat. Nunatsinni unammersuarnerit ippassaq ullumilu ingerlasut, unnuk mannalu ingerlasut, ippassaq unnukkut rekordiliisumik takugatta aamma unnuk manna rekordiliisumik takutinneqarpugut. Suu. Iluatatsitaasorsuuvugut. Assut, assut. Kikkut aamma taama pissammatigut. Suu. Ittukusuk Heilmann siulliulluni periassaaq. 2 meter 7,5. Nipaarulluinnartoqarpoq. Qujanartumik unammiffiup saniliani sungiusartoorukkami. Suu. Nipaarulluinnartoqarsinnaalluni. Pisarnermisut inissisimaffigisartagarput tigoqqipparput iluaq. 2 meter 7,5. Periarneq siulleq Ittukusuk Heilmann, nummer 4 5-inngorniunnermi. Ada. Niulaarlugu. Suu. Soorlu qummukariarnermini niuni siajaartuulaarlugit. Aap. Qummukarnermini utaqqilaalaamik inersinnaaguni. Aamma pissanganartorujussuuvoq Carl Bertil Jørgensenip Uummannami periarnissaa. Una 2 meter 15 inorujussuarnikuunnginnamiuk. Suu. Taava una massakkut pukkiliallannikuuvoq 2 meter 7,5-imut. Nå, 2 meter 10 inorujussuarnikuunngilaq ilaa. Suu. Suu. Soorlumi 2 meter 5 killiffigisimasuunikku attorsimasinnaarpasikkamiuk. Suu. Aamma Ittokusuup uniutsialaaginnaqattaarnikuuai. Suu. Ukua iluatsinngitsuukkani siulii. Suu. Bentip teknikkianut sanilliullugu allaanerugaluarluni kisianni suli portusoorujummi. Suu. Isimmitsisarpoq. Aamma uniulaarlugu. Suu. Inulaarpaa. Suu. Portussusaatigut aamma ilaa. Suu. Ima 2 centimeter missaani inulaarpasippaa. Eqqaamaniarpara aamma meeqqat inuusuttuaqqallu unammisut akornanni akilinitsinni unammeqataasut isikkamiit skuut atugai angilaartorujuk. Joo. Atortarai. Attornissaani ilaa periarfissaq. Eqqarsaatigalugu. Periarnerit pingajuat. Ittokusuk Heilmannip Sisimiuninngaanneersup maanna piareersarfigivaa. Taanna pereerpat Uummannami Carl Bertel Jørgensen nummer 4-5-inngorniunnermi periassaaq. Suu. Bent Jakobsen Nuummeersoq pissartanngorpoq, nummer 2-uvoq Steffen Knudsen Uummannaq, nummer 3-uvoq Nukannguaq Knudsen Nuumminngaanniit. Taamuuna eqqaasinnaavarput isimmitseriarnermi tamarmi 2 meter 7,5 attunngitsoorunikku allatut ajornartumik pointit avittariaqalissavaat. Taava massakkut Ittokusuk pingajussaanik isimmisserialerpoq. Pingajussaa eqqoruniuk. Taava Carl Bertel siullermeertumik eqqoruniuk, taava taanna nummer 4-nngortussaavoq. Eqqunngilaalaarpa? Suu. Ja, tulliuttumi Uummannami Carl Bertel Jørgensen. 2 meter 7,5. Aamma taamatut pingasoriarluni isimmeriassavaa. Aamma angissusaani eqqutaalu inorpasinngikkaluarpaa kisiannili taassuma uisoreeriarnerup iluani timip siaarnerpaaffissaata nalerpiaani siaarnerpaaffissanik angusinnaanera takussavarput. Pingasoriarluni misiliisinnaavoq. Suu. Aamma oqaannarluni ajornannginnami. Suu. Imaalilaannaq. Suu. Soorlu nalorpasinngikkaa inisseriarsinnaanani. Inissiffaarillu. Kisianni ullumikkut takugut inuusuttuaqqat pikkorinnersaat nukarlianngillu eqqarsaat. Ala. Uniulaalaarlu. Angugaluarpaa. Suu. Suu. Ullumiuna takusagut inuusuttuaqqat nukarliit angajulliillu eqqarsaatigalugit pikkorinnersaat taakkua aamma uungangaatsiarsuaq Alaskan high kickinik periarsinnaanngorsimapput. Suu. Neriunat. Assut. Ukiut tulliuttunut. Ila teknikkigittuppilussuit. Taama ukiukitsigalutik. Suu. Teknikki ilikkareerunikku tassa alliartornerminni iluaqutigiinnartussaavaat. Tassa Qaanaarmiutut taallugu visualisererlugu. Piareersartupilussuuvoq Carl Berthelli. Periarnerit aappaat. Suu. Uniulaaginnarnikuuaa inorunanngikkaluarlugu. Aamma uniulaalaala aana ugguartorujussuuvoq. Inuttaata aamma nalugunanngilaa. Suu. Uniulaalaaginnarlugu. Aamma siaarnera kingusinaalaalaaminerpoq split sekundit. Siaarnera qaangilaarlugu qummoorami. Immaqa. Pingajussaa periartussanngorpoq. Tassa maannakkut isimmissinnaanngikkuniuk tassa ittukusullu nummer 4 avittariaqassavaat. Aap. Kisianni Carl Berthelip attoruniuk tassa iluatsillugulu tunnini taava nummer 4-nngortussaavoq. Assorsuaq naligiipput, taama naggataa tikillugu Steffen Knudsen taama Bent Jakobsenilu naligiipput. Suu, assut. Aamma ukiuni tulliuttuni taakku marluullutik aamma peqataajuaannassaguni pissangatitseqattaalertaleriaannaapput ukiuni tulliuttuni Steffen Knudsen taama Bent Jakobsen Alaskan High Kickimi. Suu. Makku unammisartut nutaqqat imaluunniit nukarlerneq qummut angajullerneq nuuttut. Ai. Naa. Tassalu nummer 4-neq avinneqarpoq. Suu. Angutit inersimasut imatut inissipput, pissartanngorpoq Bent Jakobsen Nuuk, sølvinnappoq Steffen Knudsen Uummannaq, nummer 3-nngorpoq Nukannguaq Knudsen Nuuk, nummer 4-nngorlutik Ittukusuk Heilmann Sisimiut kiisalu Carl Bertel Jørgensen Uummannaq. Tassuuna taamaalilluta ullumikkut Arctic Sportsimi nunatsinni unammersuarneq malinnaaffigereerparput. Aqagu nalunaaqutaq ataasinnguleriarpat Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimmiit Ilulissani kulturipillorsuani Sermermiuniit kiisalu Uummannaminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangissavarput. Qujanarlu ullumikkut malinnaaqatigigatsigut.